Tangsin Lai followers le subscribers te, view thakhat hong kileh kik ing in ah, video tuamtuam hi in ah, i bawl zel pen nunglam teng zawl thu hi in, tua ciangin ah, khualzinna khawng tinin tun bel ahih leh mi minthangte thu panin ah i thalak theihna ding hon khat om cih mu kei mah in ah, tuni in ah Ronaldo, si Ronaldo, Cristiano Ronaldo i thu panin ah, thahatna banga thasanna thalakna ding tampi tak ei khangnote din om ahih manin ah, tua hong hihkhia hi ing in ah, hih video a patna pan tawm hong etsak lecin tua hi nang zong hamphatna phattuamna khat teitei ngah ni teh ci-in a masa in ah hong gen nuam ing. A kipansuk pah hi ni in ah, Cristiano Ronaldo in ah bangzah ciang haksatna a thuak hiam, hih zah taka a lawhcin theihna dingin ah bang haksatna a thuak hiam cih a haksatna a thuak tampi tak lak panin ah tawmcik khat nang le kei a dingin ah thalak theih ding kikumsuk ding hi hang. Happy takin video hong na hopsawnsak in ci-in hong thum nuam lai ing. Bawlung siam mahmah ahi dingin pen bang haksatna thuak hiam? Cristiano Ronaldo pen Madeira, Portugal ah 1985 in hong suak in ah, mizawng mahmah hi in, a nu le a pa zong mihau hi het lo uh hi. Tua ciangin a masa lamah ama i nuntakna pen haksatna vive, zawnna le gentheihna vive tawh kidim in ah, a pa pen lo kho mi bek tham lo in ah, zungol vei i cihte hi lai hi. 2015 in ah a pa in ah sinnatna hangin ah, hong sihsan hi. A nu pen an huan le mi inn hah siangin na semin sum thalawh kawikawi in genthei mahmah uh in ah, bangmah nei lo hi ung, genthei mahmah ung a, naupang van zong nei ngei lo hi ing. Hih naupang kimawlna vante zong nei ngei keng. Ka sanggampa le ka sanggam numei nihte tawh lupna khan a neu mahmah khatah lumin tua bangin ka hun uh ka zang uh a, ahi hangin ka gei-ah bawhlung a om nak le ka haksatna teng ka mangngilh zel hi, ci hi. Ci-in a kum 8 a phak in ah a club masa pen ahi Andorinha club a dingin ah hong su in, tua lai munah a pa in ah tua Andorinha club ah pen van khempeuh a kempa tua nasep a pan zong sem hi. A neu tung panin ah thanuam ngiat in ah mite in zong pakta mahmah uh hi. Kum 11 a phak in ah Sporting Club Portugal in ah pakta ahih manin ah, tua lai munah samin tua a sapna dingin ah bang haksatna thuak hiam cih a banin ah ensuk ni maw. A talent a hoihzia pen mite in zong mu in, mite in zong pakta mahmah uh hi. Ahi hangin ah tua kawmkal ah mite i gensiatna a ngah pen in bang hiam cih leh, zen lua, a tha zen lua, a tha hoih kei, tha hat kei inteh, ci-in mite in ah amah pen nelhsia in kohna in zong zang thei uh hi. Tua lian pen Cristiano Ronaldo in tua thu a zak ciangin lungneu lo zaw in thalak semsemna dingin hong zang zaw in, bang hong gen hiam cih leh, hi mah ei, ka tha hoih kei mah. Tua ahih manin ah midangte sangin ah a nasia zaw in hanciam ning cih lamin ah thalakna in ah hong nei zaw hi. Mi theih loh kalin gym hong pai simin, tua ciangin a tha hong hoih to semsem in, a zong hong thahat to semsem hi. Hun haksa a sak penpen hun in bang hun hiam cih leh, dena i gen ahi Madeira nusia in, Lisbon Academy ah a lut hun teng pen haksa a sak pen hun hi in ah, football in ah na khempeuh hong pia ahih hangin ah ka innkuanpihte tawh mun gamlapi takah hong kikhensak hi, ci-in gen in, kum 18 ka hi in ah ka nu le ka pa gei panin Lisbon lam ka zuan a, ka nuntak sungah ka tuahkhak a haksa penin thei ing, ci hi. Kum 15 a phak ciangin ah Sporting Lisbon club ah kimawl in, ahi hangin i theih mah bangin ah Ronaldo zong a lawhcinna vive i muh hangin i theih loh kalin ah ei muhpih loin ah haksatna tuamtuam aman zong na tuakto veve in, sinnatna hong nei mawk in, ki-at liang hong kul in, tawlkhat sung kimawl thei loin, kimawl lo tai lo a om hangin a sinna ahih manin ah tua banga tong a khit ciangin ki-at in, a ki-at khit ciangin kamphatna tawh hong dam kik leuleu hi. Hong hanciam to semsem in ah a lungsim khempeuh tawh hong hanciam in, hih pen ka nasep ding hi, hih pen ka kivakna ding hi, ci-in a lungsim khempeuh tawh hong kimawl to hi. 2003 a phak in ah Cristiano Ronaldo in ah contract khat hong sign in euro 15 million ngah theihna ding, sum ngah theihna ding tua hong sign in, tua kipanin ah Portugal player hi napi in Manchester United a dingin ah hong kimawl in, Portugal player Manchester United ah a kimawl masa penpen hong suak pah hi. Tua panin ah a min hong thangto semsem in, tua hun lai-a Manchester United te i coach ahi Sir Alex in ah siamsa ahih manin nambat 7 na silhsak hi. Tua khit zawh 2009 hong hih ciangin Manchester United panin Real Madrid ah transfer kik in football sui teng lakah a tam man penpen ahi dingin euro 94 million tawh contract hong sign leuleu hi. Hih pen amau i hun lai a tam penpen hi in, tu-in bel amah sangin a tamzaw Pogba te khawng a tuamtuam hong to in cin, tuate hun zui in kikum to ni in ah. Tawlpi khat Real ah a kimawk khit ciangin Cristiano Ronaldo in Juventus a dingin kum 4 sung contract hong sign leuleu in, hih lai munah euro 100 million tawh hong lut leuleu in, hih pen football kimawl teng khempeuh lak panin ah, football kimawl kum 30 a val khin teng lak panin ah a tam man pen hong suak hi. Tu-in ah football ah trophy limlim 30 val ngah khin ta in, a hoih pen a kiteelna ah nga vei hong ngah khin ta in, kimawlna lamah mihau billionaire a suak masa penpen hong hi in, tua ciangin ah Cristiano Ronaldo pen a naupan tung lai pek a kipanin ah amah le amah a kimuang ngiat mi khat hi in ah, haksatnate in ah a tup a sawmnate daltan zo lo uh hi. Tua ciangin ah haksatna lungkiatnate pen lawhcinna lampi hi cih phawk tawntung inla, na geelna a tangtun theihna dingin Cristiano Ronaldo bangin ah mi kampau hangin thanem kei inla, nakpitakin na hanciam zaw inla, na lawhcin ciangin ah nuam a sa ding nangmah hi cin ah, tu laitakin ah a khat mahmah hangin a gah na lawh ciangin khum mahmah ding hi. Rome khuapi pen ni khat sunga a kilam hi lo ahih mah bangin, Rome khuapi lianpi a suah theihna dingin ah a kum zat lom a kilam mah bangin nang zong na lawhcin theihna dingin kamphatna hi lo zaw in khua-ul tawh na lei kul ding hi. Ronaldo i nuntakna i et ciangin ah bawhlung kuan sungah a kimawl a, a minthan mahmahna, a siam mahmahna le mite i paktatna bek en muhpih hang a, ahi hangin ah i theih loh kal in den ah i gen mah bangin haksatna tampi tak a man na kantan cih lam a thakin ah kiphawksak ni hang in ah, tua ahih manin nang le kei zong i nuntakna khangno i hihna tawh kizui in i lawhcinna dingin nuntakna haksatna tampi tak i kantan kul ding a, tua a kantan zo lote mi lawhcing suak zo lo ding hi. Lawhcinna dingin thadahna in hong khaktan thei in teh, guihtheih khamtheih in hong khaktan thei in teh, tep le mom in hong khaktan thei in teh, ahi hangin Pasian bel tentan inla, hih haksatnate kizosak ngei kei in. Mi pen a lawhcinna bek i muh hangin i muh loh kal in ah gentheihna tampi tak na thuak uh hi. Bangzah vei a khitui uh na luang a, bangzah vei na khukdin uh a, bawhlung a siam mahmahna dingin ah amah bangzah ta in ah na practice hiam, bangzah takin ah gym pai hiam? Mi in zong a nawlkhin hun om hi, thazen lua hat kei lua in teh cih hangin, hi mah ei, kei thazen ing, hat kei lua ing, ka talent hi lo hi in teh ci-in ah lungneu lo in ah hanciam semsemna dingin ah hong nei zaw hi. Tua ahih manin ah nang le kei zong i mai-ah lawhcinna in hong ngak hi. Ahi hangin ah tua lawhcinna pen olno taka nahteh lawh bangah a kilo thei hi lo a, tua nahteh i lawh theihna dingin ah sangpi tak i kahtoh phot kul hi. Na lungtup tangtung hen na cih leh ihmu mu kei inla, Pasian hong piak talent theih sawmin thu ngen inla, na manphatna nang le nang khatvei kitel kik inla, nang le nang ah kimuanna nei in. Kei ahi thei nu, ahi thei pa hi ing ci-in kimuanna tawh kalsuan inla, mi lawhcingte engin thupi sa-in nitum kei inla, nang zong mi lawhcingte hi thei ding hi teh. Mi hamphate engin nitumsak kei inla, nang zong mi hamphate suak thei hi teh. Na lawhcin nop a leh na hun tamzaw na lawhcin theihna dingin pia inla, lawhcinna i cih pen khua-ul le sisan tawh a kilei hi. Olno taka a kingah hi lo hi. Nang le kei a dingin tua lawhcinna tu laitakin om a, a kisam penin tua a ngah dingin na pai diam cih hi-in, tuni a kihanthawn theihna hi henla, mailamah video tuamtuam hong hih kha zel lai ding ung a, bang video deih i hiam, bawhlung siamte thu maw, ahih kei zongin ah video tuamtuam maw nang i deih comment na khawngah hong request inla, tu le tu-in kong hih thei pah kei zongin a hun lemah hong hih to zel lai ding hi ing. Video hong etsak zelte, tha hong pia, like, share le comment tawh tha hong pia zelte tungah zong nakpi takin ah lungdam ing. No hanga hih ciang a tung hi ing ci-in ah zong lungdam hong ko sawnsawn nuam lai ing ei. Mailamah zong kinusia kei ni. Topa'n nang a lawhcing dingin thupha hong pia ngiat henla, a hanciam semsem, thagui thatang a pia zo semsem a tanu a tapate hong suaksak ngiat ta hen.